Assalamualaikum, Ayah. Bagaimana hukumnya apabila seseorang pengedar atau pemakai sabu-sabu kita usir dari desa? Yang pertama, masalah ureuëng nyang jahat nyang teutular keupada nyang laén, nyan memang cit geuyue use meunyoe peunyakét meunular. Ha, arti jih yue pinah teumpat, bék ék peunyakét keu soe laén. Teu na ureuëng budok. Deungon hana geupinah geuhnyan ho laén, akan budok ureuëng-ureuëng laén. Memang nyan nyang teutular geuyue pinah. Meunan cit, persoalan dalam menyelamatkan lingkungan. Ha, tapi nah bék teutular keu ureuëng laén, nyan cit geuyue. Ha, supaya mangat seulamat. Pertama, ureuëng nyang teutular nyan mangat tapeupuléh, kemudian han teutular keupada soe laén. Ha, teutapi atra nyan gadoh tapeugah-peugah mantong, hana soe peubuet. Peugah pih ya lagée ureuëng meu-ue ya geulintah. Kiban cara tameu-ue nyoe, keuneuk igot tameu-ue, tapi hai peue han gét, sigot, di noe siaré, sigunca, waré, wa gunca. Man kiban teuma, ka kheun, jak u blang inoe. Oh, manyai han kuteujeuet lintah dum. Bayeue keu lintah ka hana jadi. Ha, tanyong-tanyong mantong. Nyang teuleubot lagée mie teumanyong peue na gét tapi nah tikoh. Oh, peue tikoh. Tikoh peue na gét tapi nah mie. Nyang teudapat lé tikoh. Hai gét, hai gét dapat. Man soe pinah, meusidroe na soe teujeuet. Ha ék ku, ha ék ku. Engka gét that tapi. Peugah peunyakét nyoe, peugah peunyakét jéh. Bukan pajoh ubat keudéh nyan ék ku. Mampu gadoh mengeluh-mengeluh. Maka nyoe geupeugah ureuëng Islam kon lagée nyan, berani untuk memperbaiki. Melawan fakta. Karena saboh fakta yang salah, yang sesat, meunyoe hana berani talawan, maka jih akan menghancurkan semuanya. Preh mantong. Uroe nyoe gob teungoh lam rumoh siapa pun. Ha, meutaklik teukeudroe teungoh, teuka hai di. Nyoe saban lom meunoe teuh, gohlom keunong droe teuh. Hana peue sai gohlom keunong droe teuh. Tapi dudoe keunong.